Bamulai di Musajik Gunuang Merah, palanta dakwah manamuan, intinyo manjalin silaturahmi. Ka Tuhan tangan tatadah, jan lapuak adaik di lipatan, jaweklah warih kini-kini. Di lantai duo Sate Bundo Kanduang, kito lah duduak rapek-papek, basuko basanang hati. Jo salam sambah ambo anjuang. Langkah kok ado ba nan sasek, sambuik salam jo hati suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah balimbago, lah nyato batampuak adat. Dek taruih pandangan mato, padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan agak lah jo jangko, kayu baukua lah bakabuang, aluran batang lah batitih, dalam janji kito lah basuo. Nan bak papatah kato adaik, patitih cupak jo gantang. Cewang jo rupo bamungkasuik, malantiang maadang tampuak, jaleh ka buah alamaiknyo, sabalun buah naknyo jatuah. Aluran badan diri ambo jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku, sabab kito baru basuo. Kok basuo sabahagian iko lah baru. Karano di hadapan ketua, bari maaf ambo. Sambah ambo sambah badiri, indak basabuik namo ciek-ciek, indak baimbauan tuah surang-surang. Lakek papatah ibaratnyo kacimpuang pamenan mandi, rasian pamenan lalok. Kok indak tajajak tajalani, jo maaf sajo ambo ato. Dek sabab karano itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Puji jo syukur pado Tuhan, salawat jo salam untuak Nabi. Barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo malam kini. Awal mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad ikutan kito, Allah. Bisiaklah kadangaran, imbaulah kalampauan. Sajaknyo bantangan lapiak agak laweh dek Ustaz Fauzan tadi. Ya. Tingga awak manduduak-i lai tantang kama lapiak nan tabantang ko, ka bakeh kito duduak, manuruik paham kito ciek-ciek. Ya. Manuruik ambo, samalam ko karano bacarito lapeh, kalau buliah kato bakieh, congko bahaso urang Piaman, alam nan sakah tubuah, tubuah nan sakah alam, kato bamisa kaji badalia. Kok untuang ibaraik awak barundiang lapeh samalam ko, co ujan labek turun. Urang di sabalah tantu dinyo ujan labek, nyo bukak pintu bak. Urang di baliak kian tadanga atok badarun, nyo lasakan embe duo. Urang di baliak kian taunyo ari ujan, kaliang caik tabaliak. Banyak aia nan awak dapekan itu, iyo sagamo gadang jo wadah nan kito sadioan. Kok ketek wadahnyo, saketek dapeknyo. Iyo itu. Manarik di ambo. Carito bahaso Minang ambo respon partamo sabalun ambo mamparkenalkan diri. Di taun 59, ambo baraja mangaji di Subang Anak. Jorong Batipuah Baruah, salah satu kami 11 jorong, namonyo Jorong Subang Anak. Dari limo tampek ambo baraja, ampek surau. Baraja mangaji di surau, baraja makna kaji satiok ari Kamih pagi di surau, baraja carito Nabi Jumaik malam di surau. Carito Nabi bacukua sagalo macam itu tetap kami palajari di surau. Baraja badendang di surau, baraja basilek di surau. Sadonyo ambo dapekan dari surau. Basaluang. Malah kalau ingin mancaliak bisuak pagi, ado saluang di ateh oto ambo. Iyo. Ambo pandai lo basaluang, cuma kini garaman sarang sakik. Lah vol sambilan kaset ambo badendang saluang. Dan itu dibuktikan di Silek Aia tahun 63, kawan ambo Munaf urang Sibarambang, anaknyo si Ema jo si Ujang wartawan. Ah, tu teman ambo main randai tu. Bakilek-bakilek, pisau tibo di talianyo, nyo sapik bakecik-bakecik tu, Munaf tu. Silek, Mak, yo? Iyo, tu mulai ambo ka Silek Aia. Masih jalan tanah jo lai. Ambo lahia tahun 49 bulan Agus di Batipuah Baruah, jorongnyo Kubu Karambia. Sekolah sampai kelas 6, sekolah rakyat, indak berijazah sampai kini. Tapi Tuhan bacarito lain, antah itu aponyo, antah rahmat, antah nikmat, antah wai, antah apolah nan diagiah Tuhan. Sampai kini ambo masih maaja di Unand, di Fakultas Ilmu Budaya, jurusan Minangkabau. Lah tigo kali maaja ka Amerika di pasca sarjana Asian Studies di Howard University. Konon kaba ambo danga, itu kampus nomor 3 terbaik dunia. Ambo maaja di pasca sarjana, ndak ado S1 doh. Ambo lah mamperkenalkan Minangkabau ka dalapan negara Eropa Timur. Malah tarakhir kapatang, ambo ka Azerbaijan. Itu yang sangat menarik di ambo, ambo dipeluk oleh ahli parlemen Malaysia, semacam ahli parlemen Azerbaijan, semacam apo ko, Puhan Maharani lah kiro-kiro, ketuanya. Kami dibawa berkeliling di Museum Alam. Di Museum Alam itu gurun tandeh bananyo. Batu banyak sansai se. Di situ sadang babuek kapa ketek. Apa caritolah baliau, antaro Turki jo Karbala, tampek perawi hadis Bukhari, ado siko Azerbaijan. Di tangah-tangah ko ado namonyo Padang Karabala, kalau bahaso sulik aia sisuak. Ruponyo namonyo nan tatulih tu Karbala. Di Karbala tu lah kapa Nabi Nuh jolong dibuek. Setelah baliau memaparkan kapa Nabi Nuh ko, ambo maju, ambo bawa lo pambawa acara ambo nan tukang terjemahan. Mungkin salah satunyo mangko 2000 bahaso labiah bahaso Malayu awak samo. Karano salah satu tampek tardamparnyo kapa Nabi Nuh tu di Bukik Patah Patigo. Di ateh Labuhan Situmbago. Di galundi, di ateh galundi nan baselo, di lurahnyo ndak baraia, bukiknyo ndak barangin, di Pariangan Padang Panjang. Alun ado pidato rajo ko nan bisa mambantah sampai kini, walaupun kami belum pernah meneliti secara baik. Akhirnyo dapek pelukan ambo. Itulah perjalanan singkat ambo ka Azerbaijan 15 ari. Dan ambo juo pernah ka Turki, sampai kabua cek mato ambo di situ, katiko masuak museum, ambo mancaliak tungkek Nabi Musa, setelah padang-padang khalifah, ambo di balakang Fadli Zon, juo mandampingi anggota DPR RI. Iyo bana lai tungkek Nabi Musa ko, kato batin ambo ko mangecek, bantuak juluak balam inyo. Bantuak, iyo nan buruak. Udah ndak nampak di muko. Ndak nampak di muko, ka kalam. Ambo manampiak di balakang tumik Fadli Zon tu, tobaik. Salah ambo tu lah. Salah ambo. Ambo cacek parbuatan engkau nan samulia iko, cek. Bapiciang tu, dek mato lah kabua, ambo piciang, ambo jalan. Ndeh tabik baliak, alhamdulillah, alamin. Ambo ulang tu sujuik sakali lai mah. Iyo. Iko panjangnyo, iyo mano ndak bantuak tungkek Nabi Musa. Nyo awak ko tungkek babuek rancak-rancak, bantuak tungkek pangulu di awak. Ruponyo kayu takadia Tuhan, dia yang ambiak tungkek kayu tu, tu ang pantun nah, cek. Itu so bahasonyo, bantuak-bantuaknyo awak caliak. Ndak tungkek sabana nan bisa dipakai. Nabi Musa se malah limo eto urang Makkah gadang bahunyo, cek. Kecek urang sajarah. Kecek guru-guru sabagian, ko tungkeknyo ko panjang. Apo sangkak saketek bantuak juluak balam urang mamikek. Alah, manyesal ambo. Tapi untuang panyesalan itu alun talambek bana. Pas sadar manampiak di situ sakali, alhamdulillah. Tampak jo dek ambo jalan sampai kini ko, malah tibo lo siko. Alhamdulillah. Tu parjalanan singkek ambo. Baliak ka bahaso Minang. Kurang detail ambo saketek. Ambo juo suko main film. Kalau film nan barbaun Minangkabau, alah labiah 20 judul. Nan tarakhir judul film ambo tu memang agak booming, itu Tenggelamnya Kapal Van der Wijck. Yang jadi Mamak Hayati, yang judes kecek urang tu, di Bogor ambo diampok jo tarompa tinggi tumik 15 senti, hak sipatunyo, bayangkan ambo. Mamak kurang aja. Jadi agak pakai langkok tu. Ambo respon bahaso Minang, di tahun 59 itu, ambo jolong baraja bahaso Minang itu diagiah urang gaek kato guntiang. Bahaso Minang itu sambilan suku kato. Kalau ingin mambuek Minang klasik, ingin mambuek Minang tradisi, bahaso Minangnyo sambilan suku kato. Baa mangko sambilan, lah dapek di ambo di ateh taun 80. Karano tubuah ko intinyo sambilan. Ampek dari ayah, ampek dari induak, ciek dari Tuhan Allah. Nan ciek dari Tuhan Allah tu, kalau dibagi kimia Tuhan Allah tu, ampek dari Nabi, nan ciek bana dari Tuhan. Raso pareso pancium pandangaran itu dari Tuhan, dari Nabi. Banyak guru mangkiaskan bantuak itu. Ampek nan dari ayah, kulik, ati jantuang lempo bawah pungguang, ampek dari Nabi, dari ibu, kulik dagiang urek tulang. Mangko include-nyo lah nan awak pakai tadi di balakang manjadi parukunan nan 13. Tu ciek lo nggok, nanti dia, Ustaz. Ndak itu apa ini dah. Tapi itu lintasannyo tu. Iyo. Besok pagi. Besok pagi. Subuh. Jadi suku katonyo pun bantuak itu. Buliah awak uji? Lari bana kaliang batu, basilang uriak jo panggali, duduak tamanuang surang diri. Nyo harus sambilan. Baru nyo bisa, apo sajo lagunyo bisa nyo didendangkan. Kalau lagu Salmon, baa mangkatik, itu Minang modern atau Minang pop. Lagunyo 12. 13 suku katonyo, ado lo 10. Banang-banang suto, den sulam, den rendo, itu 12. Banang-banang suto, den sulam, den rendo. Anam-anam 12. Jadi, itulah kunci dari bahaso Minang itu. Nyo agiah kato dek guru ambo Rangkai Tuah Kabun, kato guntiang. Tolong buek guntiang, Diang. Buliah guntiang di muko, buliah guntiang di tangah, buliah guntiang di akhir. Contohnyo, kek, usah manguntiang di lipatan. Tu sambilan. Akhirnyo basitumpu ambo sambia manampiak, manulih jo pituluik line, asa kanai aia nyo pacah di taun itu jo karateh rokok Kansas. Dapek di ambo labiah 50. Dalam lipek usah manguntiang, di lipatan tuan manguntiang, atau manguntiang di lipatan, ati jo jantuang nan taguntiang, sarangkai ati diguntiangnyo, kuaik sapik karano guntiang, atau tapangka makan guntiang. Itu sambilan sasadonyo. Tu dasar ambo baraja partamo. Itu di taun 59. Baru bisa dipabagai-bagaian. Itulah kunci dari bahaso Minang itu. Ambo memang tukang kritik, bara ari nan lampau di TVRI Padang. Induak-induak mudo di Padang kini ko kan baaja anaknyo jo bahaso gaul. Bahaso Indonesia indak, bahaso Minang indak. Kemana kamu tu? Berlari-lari juga. Ke sana, Mama. Mengapa kamu ke sana? Mencari pamenan urang. Di mana nyo, Ma, aja? Ayah ndak tahu Mama doh. Cari sajalah oleh kamu di sana. Ndak lo bahasa Indonesia, ndak lo bahasa Indonesia. Apakah iko nan ingin awak pertahankan? Ko kajinyo. Hah? Macam mana pula? Apokoh iko nan ingin kito pertahankan? Ambo iri, ambo jo sulek aia di Padang sampai taun 82 masih tabik buletin. Ambo tukang ceramah satiok bulan dari taun 72. Iduik si Ol, buliah tanyo jo si Ol. Malah ambo marencanakan di taun 73 atau 74 atau 76, lupo ambo tadi. Ambo sabuik ka Baikal. Ambo pernah marencanakan untuak warga Sulek Aia ko pusako tinggi gaya baru, kecek. Ambo usul dahulu. Apo pusako tinggi gaya baru? Cubo data urang Limo Panjang nan kayo bazakaik bara. Nan indak bazakaik, baiak di kampuang jo di rantau bara. Limo Singkek bara. Sagalonyo didata per suku urang nan kayo. Bisa ndak berzakat ke organisasi suku 25% kalau indak ka 50? Tu. Gerakan tadi. Suruti. Kalau 100% bazakaik, salah. Baa salah? Balabiah pitih awak siko di sabalah rumah urang lo batanak lai tu. Tu awak anta lo pitih ka Sulek Aia. Tu salah awak. Tu logikanyo. Hah? Makonyo mintak tu 50% paliang kurang, paliang banyak. Atau 25%. Seluruh pezakat 25% ke suku surang-surang. Tapi kelolalah dengan baik, kan ado urang AAI siko tadi. Ya, betul. Insyaallah, Pak. Sababnyo kok nan pitih ko jadi masalah dima-dima sajo, Pak. Ya, ya, ya. Awak paralu pitih, tapi nan pitih ko iyo bana jadi masalah. Beri maaf ambo, ambo kalau Angkek Mudo ndak lo jujur-jujur amat doh. Ketahuan. Ndak. Tuhan saksinyo, perusahaan percetakan ambo anam masin offset, ciek masin potong, 17 karyawan. Jo Wibawa Karya tu kami batandiang tu mah mancari proyek. Kalau ado guru sekolah, kepala sekolah SMP sampai SMA nan jujur 50%, 60%, tu santiang urang. Di bawah 50% jujurnyo ado-adonyo. Iyo tukang maliang se. Ndak, rancak buka-bukaan, ambo mangalami itu. Tarakhir perusahaan ambo tutuik, izin usaha ambo matikan. Kepala Peketering Sumbar Riau, Pak Kasman namanya, listrik. Tinggal di Sawahan, kantuanyo di Sawahan. Mangkatik, "Ya, Pak, ado barang lah baambiak baketek-ketek dek pareman di kantua. Tolong buek kuitansi ciek lah." Pitih tu 76 juta. Di tahun 93. Banyak tu, Pak. Ambo kalkulasikan, malah batuka sapu jo pituluik supayo bajetnyo ko pas. Ambo tekan SPT sagalo macam, pajak tekan sadonyo, ambo agiahan ka nyo. Nyo pai ka ateh otonyo, kalua jo, turunnyo jo amplop kuniang, nyo agiah ambo amplop ciek. Anyo pai ambo bukak pitih ko, kiro 7,5 juta. Tibo di rumah galak ambo ka bini, ambo mangko-mangko pitih. Tagalak-galak tu. Baa kok galak, Uda? Ka makan iko jo anak lai ko, cek. Tu mangkonyo ambo ngaku se, ndak lo jujur-jujur bana. Tu perjalanan muda, kan? Iya. Ah, berdasarkan itulah tu adiak ambo toko buku tu. Iya. Harapan Baru. Ambo maaja ambo percetakan, mamak kanduangnyo Bungo Tanjuang. Iyo bana baliak leak pitih di percetakan tu kalau namuah maliang. Akhirnyo ambo tutuik lah perusahaan ambo tu. Kini se baliak leak pitih ko. Dicetak kap surat kini, ambo bisa jamin 50 ribu lah bauntuang ambo mah. Karateh 38 ribu sarimnyo, upah giliang anam. 44 baru masih bauntuang jo 6 ribu lai kan. Fakturnyo 137 kantor gubernur. Kuitansinyo harus ditekan kini, bara persen kalipatan naiaknyo. Jadi ko ndak kaji awak doh, tapi sabagai pedoman, apakah jo saumua-umua iko awak akan patuah lo balam pado awak tu? Ah, tu. Atau sabahagian kami ko patuah kami ka tukang guntiang pado kato nalah? Beko bonggoan di malakek adaik jo sarak tu beko. Ko dimulai dari iko pamanciang senek lu. Iya. Iya. Kami ko patuah ka tukang guntiang nan banyak. Satalah abuak diguntiang, kami dilalokan. Sudah kami dilalokan, ditambah anduak ciek lai, basalimuik anduak ketek lo siko. Babukak buah baju mah sudah disabuninyo. Iya. Balasia pisau ka kulik. Batambah baiko buah baju. Bara kapicayo awak ka tukang guntiang. Iya. Baigihan lie tabukak ka urang bapisau tajam, antah sia sukunyo, antah sia ayahnyo. Baigihan lie elok-elok. Bara yakin awak tu. Ana ma yakin awak ka tu nalah. Nyo jamin sarugo janah, kalau iko karajo, ko sangsinyo. Tu. Baa mangko baitu, karano lakek adaik tu di tubuah. Lakek adaik, nampaknyo adaik itu di tubuah urang nan sadang iduik. Titik. Lakeknyo agamo, nampaknyo agamo, perilaku urang baagamo, perilaku di tubuah nan sadang iduik. Di tubuah nan samo talataknyo adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, walau kabek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah uyah. Kok bisa jo awak mamisahkan? Kok masih ajaran Singosari nan awak pakai? Kok ajaran Balando juo nan awak pakai, bapisah jo adaik jo syarak? Samantaro dalam pituah adaik indak batuka doh. Simuncak mati tarambau ka ladang, mambao ladiang luko lapau kaduonyo. Adaik jo syarak di Minangkabau ibaraik aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Tamasuak di Unand para profesor lupo maneliti kato sanda manyanda. Nan nyo bayangan aua jo tabiang, manempe aua ka tabiang. Tapi jo kato sanda manyanda lupo nyo maanalisa. Barang sanda manyanda samo gadang atau ketek sabalah? Hah? Samo gadang kan? Samo gadang. Adaik jo syarak di Minangkabau ibaraik aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Kalau sanda manyanda kan samo gadang. Iya. Kalau buliah dek Fauzan, pestinyo laziman wa lazimi awak baco tarhadap adaik syarak jo syarak basandi Kitabullah. Lai buliah baco tu. Itu nan paliang tapek kalau nyo bakulindan. Parangai urang baradaik, iyo parangai urang baagamo. Parangai urang baagamo, iyo parangai urang baradaik. Samonyo. Ndak ado tampek nan lain inyo tu. Cuma, awak-awak ko lupo mendefinisikan nan ma nan adaik untuak batagak pangulu, nan ma nan adaik untuak kawin, baralek maminang, nan ma nan adaik ka Tuhan, nan ma nan adaik ka ayah bundo, malatakan sasuatu pado tampeknyo, ko lah kito nan galik kilaf, bapukua ratoan se sadonyo, atau sato lo manyabuik budaya sadonyo. Iya. Nan budaya itu adaik nan sapanjang jalan. Nah, awak bagi nan saketek tu. Adaik ampek. Adaik sabana adaik, adaik taradaik, adaik istiadaik, adaik nan diadaikan. Iyo ndak? Iyo. Banyak urang tahu. Asalnyo ampek lo. Ayat Tuhan, asa adaik partamo, ayat Tuhan, adaik sabatang panjang, adaik salingka nagari, adaik sapanjang jalan. Nan adaik sapanjang jalan ko kalompok nan paliang bawah tadi, adaik nan diadaikan. Kalau itu nan dibaco urang budaya, baru ambo suko. Tapi kalau nan tigo kateh dibaco budaya, tanyo dulu, a definisinyo. Sabab labiah 12 buku teori budaya dibaco kawan-kawan ambo, tamasuak Saiful Martondang. Ambo sato maajanyo di Amerika. Sifat dari kebudayaan itu berubah. Ya beda lah, Saiful, kecek ambo. Kenapa beda, Pak Katik? Adaik manabeh ayam sampai kini di kampuang ambo jo pisau, ulun bisa jo kapak lai doh, cem. Hah? Iya. Kan ndak bisa jo ladiang doh. Iya. Kok is dead anunyo, Pak? Iya. Ya lah, ndak, Pak. Ya, Pak. Jadi, nan adaik itu ndak bisa dirubah doh. Sampai ambo cari ke beberapa orang teman, profesor-profesor nan tentang agama ko, mancari tulisan Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Barapo kali Ahmad Khatib Al-Minangkabawi dalam babarapa bukunyo manulih kata adat itu hadatan, hadatun, hadatin. Bahaso Arabnyo. Cuma di awak tetap sajo babeda antaro adab jo adaik. Kata tarakhir ambo dapek dari Pariangan Padang Panjang, a kunci awak urang Minang ko, kawanku. Duo kalimah sahadaik, nak. Duo kalimah sahadaik baa, kawanku. Kalau lah nyo lafadzkan duo kalimah, baru sah nyo baradaik. Oh, ndak picayo ang, pai ang cari. Ambo abihan pitih tahun 93, 22 juta, bakaliliang tigo pulau. Pulau Jawa, Pulau Bali, Pulau Sumatera. Sumatera 17 harinyo, karano lintas timur jo lintas tengah, pulang baliak ka Jawa lah ambo cari, lah ambo turuik. Abih dek ambo pitih 22 juta. Mambao kompor, mambao randang tu, basuruah urang rumah mambuek randang 4 kilo, mambao bareh kalau arah-arah ka kian. Tidak satu pun di Pulau Jawa itu urang nan mangucapkan duo kalimah sahadaik. Dinyo nan ado kalimo sodo, kalimah sahada, syahadat Allah, syahadat Rasul. Nan sah adaik tu hanya Minangkabau sampai ka Jambi. Sabahagian urang tu nyo kini, ndak lo sadonyo lai. Sabab Jambi tu Tanah Datar lamo, Singingi 50 Koto lamo. Cuma kan kadang kan awak siko kan kadang kan para seniman, budayawan ko kan kadang kan gadang lo mambiak labo, lupo jo sejarah gitu. Iyo, iyo. Ndak nyo kaji sejarah ko dari tahun 57 ka bawah doh. Iyo, betul. Ketika sejarah itu dikaji 57 ka bawah, berarti Sumatera Tengah. Nan Sumatera Tengah itu, Riau Jambi itu adalah Bengkulu tu Sumatera Tengah. Bukti dalam tambo ado. Payokumbuah Koto Nan Ampek, Payo Basuang Sungai Baringin, Limbukan Padang Karambia, Situjuah jo Banda Dalam, iyolah Taeh Simulanggang. Siamang jo Koto Tinggi, iyolah Taram Sari Lamak, Sicincin jo Aua Kuniang. Aia Tabik jo Sungai Janiah, Mungka jo Koto Laweh, lalu ka Maek Muaro Takuih. Pasia Laweh, Koto Marabau, Balai Gadang, Gunuang Sailan, Kampa Kiri jo Kampa Kanan, Tapuang Kiri jo Tapuang Kanan. Sampai ka Lundi, Ujuang Bukik, Sarato, Kubu jo Sialang, lapeh ka rantau urang Singingi. Itu nan luak 50. Cubo bayangkan. Sajauah-jauah tu. Lah. Tu. Jadi, manuruik ambo, babaliaklah awak baliak. Awak bedakanlah antaro adaik jo budaya. Asah adaik indak pernah bisa barubah. Ado kuncinyo, ciek. Kalau ka kawin anak awak jo kamanakan urang, maminang ndak? Ya, lai bisa dirubah minang tu? Dah, ndak bisa dirubah. A nan dibawo dalam maminang, baru ado parubahan ko, juadahnyo ko. Ya. Baa siriah, baa sagalo macam, baru bisa. Tapi nan maminang kan ndak bisa dirubah doh. Kato maminangnyo, walaupun jo bahasa Indonesia, nah kan samo jo nyo. Intinyo, dek karano lah gagok babahasa Minang, wah, lah bapakai lo bahasa Indonesia, ciek-ciek. Nyo katonyo kan sederhana, dalam adaik sabatang panjang untuak maminang tu, inti katonyo sederhana bananyo. Ibarat kato, setelah bla, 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 dari jauah kami lah datang, satibo kami di siko, makan sagalo macam dibaco, sudah tu beko lai. Ibarat kato nak batimbang, tangih taisak angku pucuak, angku manaruah bungo kambang, kami baniaik nak manjuluak. Nak asah siang bak ari, nak nyato tarang bak bulan, kamanakan angku si Arna Tuti, ajo Sutan Mantari, kito patunangkan itu. Samonyo. Itu diatur dalam adaik sabatang panjang. Tapi taragak awak indak maminang, anak awak kawin jo urang, indak bapakai adaik, bisa lo. Naiakan anak bujang sampai ka 12, satangkok dek urang RT. Iyo. Langsuang nikahan sakali tu. Iyo, iyo, iyo. Hah? Tangkok basah, yo, nak? Iyo, ndak maminang lai, adaik ndak pakai lai. Tapi asah adaik ka dipakai, turuik alurnyo. Kalau indak ka bapakai lai, mangko buliah nyo sabiliak, bah. Ijab kabul ndak? Iyo. Apokoh itu ndak basandi syarak namonyo? Sia nan mambaco khutbah nikah? Pak KUA kini kan? Dahulu, tanyo ka baliau. Sejarah dari guru ambo, anak murid langsuang dari Tuanku Syekh Muaro Sasak. Nan mambaco khutbah nikah tu ayah mah. Dek ayah ndak pandai, barwali ka Angku Kali. Angku Kali ko nyo cabuik kukunyo dek Suharto, nyo tuka jo Pak KUA. Samantaro Pak KUA samo disogok kan. Aja jaleh, eh. Ado Pak KUA tu. Ambo lah mancubo manyogok Pak KUA ko, ha. Pukua 3 kami dapek. Tolonglah bana ciek Mak Katik, cek nyo. Ambo pai kian. Ambo latakkan ka bawah bukunyo udang bapanggang tu duo. Tibonyo pukua 7:30. Panggang, udang bapanggang duo. Iyo. Iyo, itu kenyataan hari ini. Iyo. Iman awak ko tipih, ha. Iman ko tipih, ha. Alhamdulillah. Iman awak ko tipih. Itu kenyataan hari ini. Nan ambo baco tu kasus nan banyak. Nan sulik awak mancegahnyo. Bari maaf ambo. Bara urang padusi kini? Lai ka 15. Lai dalam satahun lai pernah batanyo asa pitih ka lakinyo ko? Iyo. Iyo. Sabab di kampuang ambo, karajonyo urang tukang rumah. Bagaji 120.000 sahari. Abih dinyo 40. Rokok jo kopi jo minyak Honda. Tingga 80 kali anam. 48. Abah ganoklah 500 saminggu baigiah ka bini. Tahu-tahu 6 bulan kamudian baigiah 5,5 juta. Iyo. Dek bininyo taganti jo kopi sagaleh, jo aia putiah sagaleh, nan pitih 5 juta satangah ko nyo bao ka dalam laci ketek lamarinyo. Dikuncinyo sakali, nan kuncinyo masuak dalam saku, kunci lamari tagayuik. Kan ndak nyo tanyo nan sapitih tu. Dalam angket nan ambo buek, 100 perempuan lah bakaluarga, tidak pernah mananya uang kepada suaminya. Pitih baa ko Da tu banyak sakali ko? Ndak ado tu doh. Nyo lemoh sajo. Acok-acok jadi kuda. Mangkonyo ambo nan di-upload kawan-kawan itu, barangkali ambo bacarito tantang padusi nan paliang nakal di Minangkabau. Itu kan padusi lawa-lawa. Kalau padusi lawa-lawa, bantuak sarupo elok bana, bakcando urang patuah laku, kalua rumah jo pantangan, diam di dalam sarang sajo, jikok kalua bakutiko. Tapi ati busuak, itikaik salah, nyo tahan jarek di pintu. Kok ado nan sasek inggok, anyo isok darah sampai kariang mah. Ah, itu padusi nan cilako, mataduitan kecek urang kini. Nyo ineh, nyo ineh. Ndak nyo pikia doh. Kumbang cirik inggok nyo isok jo tu mah, kumbang jati inggok nyo isok jo, sipatuang inggok nyo isok jo. Ndak nyo piliah rasaki dek urang kini doh, ah. Mambana ambo, ah. Mambana. Mambana. Iyo. Mumpung ada kesempatan, Bro. Hah? Mumpung ada kesempatan. Iyo, ambo ndak ado malawan ambo kini, ambo sadang tapacik. Iya, iya, iya. Ambo sadang tapacik kini. Iya, iya. Iko paralu awak kunyah-kunyah. Iya. Kini dunia, isuak akiraik, samo dipakai kaduonyo. Larangan adaik ko ditampuah, sarak ko namuah malongkahi, narako juo tantangannyo. Di dunia cupak tampeh, di akiraik antah bak mano. Ndak ingo dunia ko doh. Iduik ko ndak ingo dunia doh. Jadi patuik awak maambiak meter ka diri awak sorang-sorang. Baliak ka nan tadi ko, kareh nai ko kalau dilansuang. Diskusi, Mak, ada tiga pertanyaan lagi. Jadi. Ndak awak dudukan adaik tadi liak. Iya, Mak, iya. Ambo penggal carito, ketika Syafi'i mudo, disuruah dek induaknyo, ko kaji Fauzan sabananyo. Nyo kamatian ayah, baumua antaro 11, 12, itu keterangan guru nan paliang banyak. Antah kok salah lo guru. Jaraknyo jo Hambali itu sekitar 63 tahun. Pailah Syafi'i ko baguru salamo 8 tahun lebih kurang. Pulang dari perguruan, diucap salam di halaman, itulah salam nan dipakai oleh tiga mazhab sampai hari ini. Tigo onggoknyo, tamasuak Kaji Somad nan ambo danga tu. Mambaco salam tu tigo onggok. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Manjawek induaknyo tigo onggok lo. "Wabarakatuh." Lah pulang nak, alah. Lah putuih kaji ang, lah salasai ang mangaji sagalo macam, alah mah. Ah, kaji, nyo baco saluruah kitab, dari Syafi'i Mudo, Darul Nafis, Darul Hikam, Tanwirul Anwar, Kasyfus Asrar. Pokoknyo nyo baco saluruah kitab, Bayan. Ndak ado lai. Nyo kiroan tangan kida di induak. Alun salamaik ang lai tu nak. Baliaklah ang ka guru ang baliak, alun putuih kaji ang lai. Taluluang Syafi'i mah. Ndak dapek makan jo minum doh. Baliak ka guru. Tibo di rumah guru, bantuak bahaso urang, anu, bahaso urang Sitapuang jo Balai Gurah, bahaso urang Panampuang. "Ha, tu lah maluluang lo ang kamari," kecek gurunyo. "Mati bie." "Ndak, bie den iduik." Bie tu amak. Mak den iduik. Baa kok nangiang? Nyo tanyo kaputusan kaji dek amak den, dek bie den. Tu bah. Jo ang jawek, jo saluruah kitab nan den baco siko, den lah hafal sadonyo. Yo salah ang maambiak kasimpulan nah. Baliak ang ka amak ang liak. Kok nyo tanyo beko bah, jaweknyo hadatan, hadatun. Baliak Syafi'i ka induaknyo, 3 hari kamudian sampai, diucap salam, dijawek baliak. "Hah, 6 ari pulang baliak lah, putuih jo kaji ang." "Yalah, Mak." "Apo putusan kaji ang?" "Hadatan." Karangkang pangkang induaknyo bukak pintu ka rumah, nyo paluak, nyo sayangi anaknyo di halaman, baru dapek makan jo minum. Nyo lapia meja kecek guru ambo, antah bagarah, antah indak. Baru pagunoan iduik nagari kalau lah baradaik tu. Hadatan tu dalam bahaso Arab tu. Bahaso. Eh, Jan. Kan itu makna tu dah. Ha. Ndak sanang ati ambo karano kato hadatan. Ambo mintak kawan-kawan ambo mancari, dapek tulisan dari Imam Besar Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, dari beberapa kutipan buku beliau ambo dapekan. Alunnyo manyanang lai jo hadatan itu, ambo pai ka Taharudin Angku Andah di Malalo. Baa nan sabananyo ko, Buya? Pituah Katik kan alah. A pituah, Buya? Si muncak mati tarambau ka ladang mambaok ladiang, lupolah pao kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau ibaraik aua jo tabiang sanda manyanda kaduonyo. Ndak buliah luko tunjuak kaduonyo doh, Katik. Harus pao. Lukolah pao kaduonyo. Baa mangko bitu? Malu urang kalau ndak baradaik, malu urang kalau ndak baagamo. Maraso tasinggungnyo. Tapi nan labiah hebat itu dibaco jo ain, Katik, nan kecek Taharudin Angku Andah ka ambo. Adati. Makna ain dalam surahan kitab Hikam itu harus nyato adaik tu manjadi perilaku kapado seseorang. Nampak di pi'il parangai tingkah polah dirinyo, ha, baru salasai kaji. Kalau duduak kaji namonyo. Nan aturan, caro batagak pangulu, beko baru adaik sabatang panjang namonyo. Nan adaik sabatang panjang tu caro babaju, caro baralek kawin, caro mambuek samba, caro batagak gadang, sagalo macam. Malah, tahun 63 jo 67 ambo, 73 ambo dapek di Silek Aia, dari salah surang pangulu Limo Panjang. Baa mangko pangulu tu babantaian kabau? Iyo. Iyo, Mak. Kabau itu kalau sirah matonyo, angek badannyo, nyo ndak bacakak doh. Bahaso baliau ka ambo, jadi kalau bacakak urang pangulunyo, kasanyo ka kamanakannyo, bararti payahnyo pado kabau tu. Iyo itu ambo dapekan dari Silek Aia, dari urang Limo Panjang, salah seorang pangulunyo di Limo Panjang tu. Pangulu Limo Panjang mah, tu nama. Oh, ndak iko doh. Tahun 67 tu lah, agak tinggi lampai. Hah? Oh, iko penerusnyo. Tinggi rancak badannyo, ambo tahu nah tu jo. Iyo, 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 iyo. Pang kabau tu angek badannyo, nyo pai barandam, sirah matonyo, nyo ndak bacakak. Itu sabarnyo kabau. Itu hakikat kito jadi niniak mamak, jadi pemimpin, jadi ulama, jadi cadiak pandai. Iyo sabar, ndak bacakak doh. Ambo di kampuang ambo sajo bacakak pangulu. Ah, pacak dah muncuang ni mah. Urang induak ang dah, ado ndak kanakan jan lai je. Ndak kurang aja pangulu. Sadang kabau sajo ndak namuah untuak itu. Ndak parah pado kabau. Iyo. Ah, itu. Tu dari Silek Aia ambo dapek. Ambo acok lalok di bawah banda tu. Di rumah si Ol, Nida, wakatu toko kaco si Jangguik sadang jaya-jayanyo tu. Mukhlis Jamil ko. Acok bana ambo ka Silek Aia. Jadi, iko ko memang sangaik paralu manuruik ambo. Lah, tadi awak mambayangan se baru nan adaik sapanjang jalan, ya. Ambo buek contohnyo, ciek tu kito diskusi. Iyo. Iko kalawang gadang se ambo buek ko mah. Iyo. Buliah diskusi apo sajo. Iyo. Ambo buekan contohnyo ciek, pangulu ndak berdaya di Kabupaten Solok, niniak mamak ndak berdaya di Kabupaten Tanah Datar, di Kota Payakumbuah, hampir seluruh kota kabupaten. Apo ndak berdayanyo? Palaminan pakai rumah. Kalau dahulu takalo alek ka dikambang, bakambang lapiak duo. Lah ado, tahu awak ndak di Silek Aia ado lapiak duo lampih? Kasa di bawah, putiah di ateh. Nan indak nan merahnyo, nan putiahnyo. Iyo. Dikambang lapiak dek niniak mamak, kalau 15 hari, 10 hari alek ka dikakok. Sudah lapiak dikambangnyo rata carano. Takalo lapiak ka dikambang, mulo carano balatakan, mufakaik niniak jo mamak sarato ayah jo bundo. Tandonyo alek ka dikakok. Mako baiasi rumah nan gadang, takanak tabia di dindiang, tabia suto panyariang lawah, batirai balangik-langik, tabantang lapiak parmadani, bagambar singo makan urang. Talelo kain jajakan, tatagak marawa sirah, tonggak bapaluik cindai kuniang. Di suduik talatak palaminan, di apik banta suo kida, banta gadang urang namokan. Basuci jo manang ameh, baturau jo manang makau, pucuak paku galuang-galuangan, aka Cino jangkau-jangkauan. Camin kaciak bintang tatabua, maratuih camin di tapinyo, di tangah bacamin bulek, pancaliak adat jo pusako. Itu manjadi kabasaran pakaian rumah tu namonyo. Kebodohan urang di Sumatera Barat ari kini, pakaian rumah ko nyo aliah ka laman, nyo aliah ka lapangan voli, nyo aliah ka jalan oto. Ado jo datuak di kampuang awak lai. Lai ado jo bundo kanduang lai. Bundo kanduang kini asa lah babaju-baju songket, bakorek songket, inyo lah bundo kanduang samo. Ndak itu bundo kanduang doh. Yes. Ndak itu doh, itu ragi di luanyo, alun isinyo lai doh. Itu mangkonyo babaju tu baju kuruang. Casing, casing. Casing baru. Kutikonyo jadi anak gadih, apo kuruangannyo? Kutikonyo jadi bini urang, apo kuruangannyo? Kutikonyo jadi mandeh urang, apo kuruangannyo? Kutikonyo jadi kapalo kaum di urang padusi tu, apo kuruangannyo? Ndak sumarang-sumarang, sabaradai. Kalau dipakai lamak ko. Iyo. Yo manyi. Kasadonyo nan tadi tu dibaco, kasimpulannyo, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara," tu mah. Tapaliaro sanak saudaro awak tu dari api narako, kalau iko disalamaikan. Ha, kan. Nyo aliah ka laman, kama marapulai dijapuik lai. Suduik rumah ndak jaleh. Kama marapulai diantaan, suduik rumah ndak jaleh. Ka tenda, ka pentas marapulai ka diantaan ka laman. Iko terjadi ari kini, indak di kampuang urang, indak di kampuang awak, indak di Koto Gadang, indak di Batagak, indak di Padang Panjang, indak di Singkarak, samo sen. Kok dapek gerakkanlah baliak dari rantau ko. Malah ambo lebih setuju, ya. Lebih setuju ambo kalau yayasan iko tambah kembang, dibuek buletin baliak, apapun amba tawa carito, anggak ka batandiang, ka bacarito ka kancia atau ka bacarito togok taki sagalo macam, tapi kalua baso Sulik Aia baliak. Iya. Kalau baso Sulik Aia ndak pandai lai, barati mambuek samba itam ndak ado nan pandai siko lai. Hah? Rasonyo kini yang dipandainyo tu, Pak. Ah, tu ah. Nyo nan galundi palacuik kabau ambiak inceknyo di Sukati ko, ah. Ko nan kapandaian urang Sulik Aia, ah. Oh, nah, dia. Tepuk tangan aja tu. Ndak ado duonyo doh. Ndak, sadang urang Kanduang, saya kan basabalahan jo awak tu. Iya. Tak pandai lah. Mambuek samba itam mak katik. Iya. Rasio. Itu. Nyo buah galundi. Jadi baliak lah, baliak. Lah, dan terakhir. Ya. Ko dek pado padusi ko manggagah-gagah jo kami-kami ko. Ha, dak dipobai stek. Dipobai badak stek. Dalam adaik sabatang panjang tadi lah awak baco, ah. Untuak caro-caro diatur oleh adaik sabatang panjang. Lah. Untuak perilaku, adab, budi pekerti, sopan santun diatur oleh Al-Quran. Mangkonyo kalua sarak mangato, adaik mamakai. Apapun yang dikatakan Al-Quran tentang budi pekerti, tentang akhlak, tentang ayah, sagalo macam, harus dipakai oleh orang beradat untuk dunia. Lah duduak kaji ciek lah. Nah, ya. Untuak caro-caro diatur oleh adaik sabatang panjang. Sia nan manyusun? Datuak Suri Dirajo, Datuak Bandaro Kayo, Maharajo Basa, Parpatiah nan Sabatang, jo Katumangguangan, tambah 17 pangulu di balakangnyo untuak mamplenokan. Setelah diplenokan, sah dahulunyo Tuan Kadi di Padang Gantiang, tercatat di Bandaro Sumaniak, lapeh ka Tuan Titah di Sungai Tarab, baru balarian titah ka bawah ka Indomo di Saruaso. Itu mangkonyo pantun adaik nan paliang tuo itu, kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggoan, bao manurun ka Saruaso. Anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang patenggangan, tenggang nagari jan binaso. Lah, dalam adaik sabatang panjang, urang padusi kalau gadih sampai 70, Kami ko kalau bujang lo sampai 70 ndak kawin-kawin, itu kapalo seruang awak samo-samo ka muko ka ciek-cieknyo. Kan tahu kapalo kain ko? Kan lai kan? Kalau gadih juo urang padusi ko sampai gaek, malah kami tuka namonyo jo PWT tu. Perawan tua. Kami kalau bujang lo sampai gaek, itu kapalo kain awak samo ka muko. Lah, kalau urang padusi ko lah kawin, lah balaki, kami lah barumah lo, kapalo kain awak ka balakang lai. Baiak baseruang ka musajik, baiak ka balai sagalo macam, buliah tairiang ka suok kapalo kain tu, buliah tairiang ka kida. Itu diatur dalam adaik Sabatang Panjang. Kalau urang padusi ko lah mati pajak, kami ko to ndak bakandang, kapalo kain awak sabalah lai, pi ka muko jo impiknyo taruih. Bara santiangnyo urang saisuak mambangun arena di niniak mamak. Nyo buekan wadah untuak mampacaliakan diri, untuak manjalehkan identitas dirinyo. Umpamonyo, Baikal duduak di surau Silek Aia. Eh, kecek urang di suduik, Baikal lah 3 bulan ko sabalah kapalo kainnyo mah. Iyo, nampak ambo iyo mancaliak lah, Ngku. Itu si Sinah. Anak Kak Siah di Gando, kan lah sabalah lo kapalo kainnyo, umua lai agak samo bantuaknyo. Kito adulah lai amuah pulang kian. Ah, takah itu urang saisuak, ah, indak bacarian, indak bacari sorang doh, batolong doh urang gaek-gaek saisuak. Itu mangko ndak salingkuh doh. Kini. Oh, iyalah. Jadi, ambo lebih setuju, Iyo, Mak. Kalau bundo kanduang Silek Aia ko di dalam pertemuan ke bundo kanduangannyo ulang baju kuruang dia. Tu ambo lebih setuju, jiko paralu, walaupun pakai jilbab merah sagalo macam ko, kok dapek, iyo pakai kain cindai juo andaknyo. Lai tahu kain cindai? Kalau nyo tuka namonyo dek Bujus Azwar Anas, nyo ganti namonyo kain tanah liek. Itu salah tu. Itu tahun 82 dituka dek Bus, dosonyo dek Jus Azwar Anas tu. Namonyo kain cindai panjang sambilan, duo baginyo, ado nan bajambui suto, ado nan indak. Sambilan kaco panjangnyo tu, 2 meter labiah. Kalau diukua jo saisuak, ah, pakailah itu baliak. Bialah bakodek kain serong, kok songket bagai, kok apo bagai, bitu ah. Tapi baliaklah ka baju kuruang baliak. Nak jaleh kito di Minangkabau ko, nan siba ko panyambuang. Kito harus mampu jadi mediator di mano sajo kito barado. Ko siba siko lataknyo, ah. Ko kubu di muko, nan ciek kubu di balakang, nyo sambuang dek siba. Ah, itu kalau bahaso urang Pekten tu mediator namonyo. Lah, barangkali sabagai antaran, satangah jam labiah sangenek, ndak baa doh. Mungkin ado manfaatnyo. Ambo tolong, mintak tolong ka sia sajo, untuang dicatat, kok ado pertanyaan. Iyo. Ndak ado batehnyo awak diskusi doh. Iyo. Lai tantang adaik, tanyoan sajolah. Ambo tawar kini ko. Lah, ambo ka minum ah, lah kariang lo, oto ko, oto diesel ko agak angek. Ambo lah. Baik, terima kasih Mak Katik, alhamdulillah. Beri aplaus, tepuk tangan buat semua Pak Katik. Luar biasa ilmu yang kita dapati pada malam hari yang berbahagia ini. Sangat senang dan bangga kita. Mak Katik beserta bapak-bapak, ibu-ibu yang kami hormati, sebagaimana kita sampaikan tadi, hadir bersama-sama dengan kita komunitas Palanta Dakwah, Dewan Pimpinan Cabang Sas Pekanbaru, penasehat, para orang tua kami juga baru datang ini, Mak Katik, kita sebenarnya membahas Ketua Kubu Minang, Mas Mantap Todang, ini anak beliau nih, anggota dewan dari Paoso, Kota Pekanbaru, Silek Aia, Ibu Eri Sumarni. Bapak, Ibu yang kami hormati, mungkin kita besok Sabtu subuh berjamaah. Bapak Ibu, di depan kita sudah ada sate, minumannya silakan dihidangkan. Kita santai saja, kata Mak Katik tadi. Tapi kami tawarkan tiga pertanyaan. Insya Allah, mudah-mudahan, kalau saya menawarkan jam 10 kita tutup. Tapi kalau Mak Katik sampai 10.30, sudah terlambat. Karena besok kita ada tinggal yang jauh, kita besok subuh. Jadi tiga penanya, kami persilakan. Baju merah tu. Udah tu adik ada, Mak. Adiak. Mando. Kepada Bapak Ibu, kalau ada yang bertanya, kami silakan. Pak Haji Ridwan. Padang. Indak, kini di kampuang lah. Siapa? Iya. Langsung Ibu. Ibu sebutkan nama, kampuang, suku. Banyak di kampuang. Makasih, ya, ada Bunda kita bertanya. Silakan, Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Catatan, Cik. Namo ambo Yonita Aldi, suku Limo Panjang, istri dari Pak Ali Sabri, suku Paliang. Alhamdulillah. Yang ingin ambo tanyokan ka Mak Katik, tentang asal usul keturunan adat awak kan basandi syarak, syarak basandi Katibullah. Tapi kenapo adat, suku itu diambil dari suku amak, kok ndak suku dari apak? Sedangkan dalam agama Islam, itu suku, garis keturunan itu kan dari bapak. Wak tengok, caliak di daerah-daerah lain di Indonesia pada umumnyo itu kan sesuai dengan Islam. Keturunan dari apak. Nah, kok di Minang iko agak babeda saketek, baa sampai bantuak itu. Nah, mohon penjelasan dari Mak Katik. Insyaallah. Terima kasih. Mau agiah pantun saketek, wah. Ah, pantun dulu. Jalan-jalan ka Pasa Bawah, jan lupo mambali guci. Kalau ado kato ambo yang salah, mohon dimaafkan setulus hati. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, Bu Yon ini, Ibu Yon kita ni, Mak Katik, beliau guru ni. Suami beliau tu Bapak Mayor Purnawirawan Ali Sabri, penasihat kita. Kita tampuang ciek, ambo yakin Mak Katik manangkok tadi. Yang kedua, pertanyaan kedua, kita batas tiga pertanyaan dulu. Tadi Bapak Ibu, Ustaz Nasrul ko pendiam biaso, tapi ini galak-galak ni. Ya, Ustaz Nasrul batanyo ciek, yang penasihat KUA kito di Pekanbaru. Beliau sekretaris DPC SAS. Ustaz Nasrul tanyo ciek lo, Ustaz Nasrul. Ustaz Furqoli. Furqoli. Beliau juga inisiator Palanta Dakwah. Awak Sumatera Barat, beliau Jawa Barat ko, Pak. Ya, silakan, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Namo ambo Muhammad Furqoli, Mamak. Ambo urang Sumando, Sumatera Barat, asli dari Jawa Barat, Tasikmalaya. Kebetulan kesibukan hari-hari di lembaga pendidikan di Arsyad Islamic School, ownernya Ustaz Fauzan. Tentu dari sekian banyak anak murid ambo, kebanyakan memang berasal dari Minang gitu. Jadi yang pengen ambo tanyakan pada kesempatan ini, tadi Mamak lah menyampaikan sedemikian banyak ragam-ragam tentang adat itu sendiri, mulai dari adat sabatang panjang sampai kepada adat itu sendiri, dan juga mengacu kepada adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Yang pengen ditanyakan, dari jenis-jenis adat tersebut, untuk pembelajaran barangkali terhadap anak-anak kita yang ada di rantau, tentu tadi banyak sekali aspek positif yang dikemukakan oleh Mama tentang seseorang yang beradat, tentu dia sebagai seorang yang beragama gitu. Poinnya adalah apa yang mesti kita ajarkan. Kalau di Sumatera Barat barangkali ada muatan lokalnya tentang budaya alam Minangkabau itu sendiri. Kalau di Riau tentu budaya Melayu, ya. Tapi kita kepengen mereka-mereka yang kebetulan berasal dari Minang, berasal dari Sumbar, kemudian merantau ke sini, punya anak-anak yang tadi dicirikan ataupun disebutkan oleh Mama sebagai seorang yang beradat dan tentunya sebagai seorang yang beragama tentunya. Sehingga kita mampu menciptakan generasi muda yang mampu menggapai kebahagiaan hidup di dunia dan juga kebahagiaan hidup di akhirat sebagai sebuah, apa namanya, visi yang kita miliki di lembaga pendidikan Arsyad ini. Itu yang pertama, Mama. Yang kaduo, kebetulan urang rumah ambo urang Bangkinang, Mama. Ini dangar-dangar aja dari urang-urang dalam cerita-cerita yang kebetulan memang sudah 15 tahun. Menurut yang didengar, bahwa daerah-daerah Kampar termasuk Bangkinang itu adalah merupakan daerah rantauan Minangkabau tentunya. Pada zaman beberapa tahun yang lewat, mungkin sekitar 10, 20, ataupun 30 tahun yang lewat, ada sebuah rasa yang barangkali agak kurang respek dari mereka yang berasal dari Kampar terhadap mereka-mereka yang berasal dari Sumatera Barat ataupun Minangkabau. Usut punya usut, dan coba tanyakan kepada orang tua-tua di sana, kabarnya dulu nenek moyang orang Kampar ini adalah berasal dari Minangkabau yang kebetulan, kalau bahasa negatifnya, mereka-mereka yang melanggar adat, kemudian mereka pergi ke sini dan membangun sebuah komunitas ataupun masyarakat. Sehingga doktrin-doktrin yang diberikan oleh para datuk-datuk ini, nenek moyang Kampar itu, untuk supaya bersikap kurang respek terhadap orang-orang Minang. Apakah itu memang betul atau hanya Israeliat yang kebetulan saya dengar gitu? Baik, terima kasih itu Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Satu lagi pertanyaan. Ustaz Nasrul, Ustaz Nasrul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Datuk Mak Katik yang kami hormati, saya singkat saja, Mak Katik. Sekarang ini banyak kita lihat terjadinya perkawinan antar suku. Bahkan di kantor saya sendiri itu, Mak Katik, terjadi pertengkaran antar suku tadi. Sementara di agama itu kan tidak dilarang. Kenapa hal ini bisa terjadi di Sumatera Barat pada umumnya, Mak Katik? Terima kasih. Baik, terima kasih. Oke, Dawandi satu lagi. Dawandi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih, Mak Katik. Yup. Ambo batanyo ciek jo nyo. Pendek malah. Samanjak bilo kato Minangkabau ko ado? Apo? Samanjak bilo ado kato Minangkabau? Apokah terjadinya perkelahian antara kabau Jawa, kabau Minang yang ketek itu? Sebab dalam sebuah literatur ambo pernah mandanga, sebelum ado kato Minangkabau, apo namo Minang ko? Ya kan? Jadi, ambo pernah menyelidiki saketek, yang ruponyo sebelum kato Minangkabau ko adalah Minanga Tambuang. Artinya, di antara dua sisi, Minang itu Tambuang itu dua, atau bahasa Sanskerta dua, kiri dan kanan. Apakah Kampar iko ko asa urang Minang, atau urang Minang datang ka Kampar? Kalau Minanga Tambuang itu adonyo cuma di daerah Riau iko, Kampar kiri dan Kampar kanan. Itu yang ambo pahami, mano yang batua? Kalau memang Minangkabau ko lah ado semenjak saisuaknyo, apo namo kato Minangkabau ko? Demikian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Bapak Ibu yang kami hormati, silakan mencicipi makan sate sambil minum. Juga tim inisiator, iko dek saganti mongko batahan-tahan selero. Makasih, biar ambo ulang pertanyaan. Makasih. Pertamo dari Bu Yon.